El Antonov An-225 Mriya es una obra maestra de la ingeniería aeronáutica, un verdadero titán del aire que ha capturado la imaginación de todos aquellos que han tenido la suerte de verlo en acción. Este coloso de los cielos fue construido en la Unión Soviética durante la Guerra Fría con un propósito muy específico: transportar el transbordador espacial soviético, Buran. Sin embargo, su diseño superó con creces esa función inicial, convirtiéndolo en una leyenda viva de la aviación. Con una longitud de 84 metros, el Antonov An-225 es el avión más largo jamás construido. Su envergadura, que alcanza los 88 metros, lo sitúa en una categoría propia, dominando los cielos con una presencia imponente. Pero su tamaño no es solo una cuestión de dimensiones, es una máquina diseñada para manejar las cargas más pesadas y voluminosas del mundo. Puede transportar hasta 250 toneladas de carga útil, lo que equivale a más de 12 camiones de carga completamente llenos. Para poner esto en perspectiva, eso es suficiente para llevar desde trenes completos hasta turbinas eólicas e incluso otras aeronaves más pequeñas. El An-225 es capaz de alcanzar una velocidad máxima de 850 km por hora y su rango de vuelo, con carga máxima, supera los 4.000 km, lo que le permite cruzar continentes sin la necesidad de reabastecerse. Esta capacidad es vital para misiones críticas, como la entrega urgente de suministros humanitarios o el transporte de equipos industriales pesados a lugares remotos. El diseño del An-225 es tan robusto como ingenioso. Su tren de aterrizaje, compuesto por 32 ruedas, está diseñado para distribuir su inmenso peso y permitir aterrizajes en pistas que serían imposibles para otros aviones de su tamaño. Además, la puerta de carga delantera se abre hacia arriba, lo que facilita la carga y descarga de mercancías voluminosas. Este ingenioso diseño ha sido clave para su éxito en misiones complejas. Aunque fue construido en la década de los 80, el Antonov An-225 sigue siendo insustituible en el mundo moderno. A lo largo de los años, ha sido utilizado en una variedad de misiones que van desde el transporte de ayuda humanitaria en respuesta a desastres naturales hasta la entrega de equipos industriales vitales para proyectos energéticos en todo el mundo. Su versatilidad y capacidad lo han convertido en un recurso invaluable para gobiernos y empresas. A pesar de su tamaño y capacidades, el Antonov An-225 no es inmortal. Debido a su antigüedad y al hecho de que solo un ejemplar fue completado, su mantenimiento es un desafío constante. Sin embargo, la demanda de sus servicios sigue siendo alta, y cada vez que surca los cielos es un recordatorio del ingenio humano y de lo que podemos lograr cuando nos proponemos conquistar lo imposible. El An-225 no solo es un avión, es un símbolo de poder y resistencia, un gigante que continúa demostrando su valía en un mundo donde la eficiencia y la capacidad de respuesta son más importantes que nunca. En una era de aviones cada vez más eficientes y compactos, el Antonov An-225 Mriya sigue siendo un testimonio del momento en que más grande realmente significó mejor. Su legado continuará mientras siga volando, recordándonos que los límites son solo un desafío a superar. El *** Boeing 747-8 Freighter * es, sin lugar a dudas, uno de los aviones de carga más icónicos y confiables jamás construidos, ganándose el apodo de «el caballo de batalla» de la aviación de carga global. Este avión no solo es una evolución del legendario Boeing 747, sino también una máquina diseñada específicamente para enfrentar los desafíos logísticos más exigentes del mundo moderno. Desde su debut, ha jugado un papel esencial en conectar mercados globales, facilitando el comercio y el transporte de mercancías de manera eficiente y segura. El 747-8 Freighter es la versión más reciente y avanzada de la familia Boeing 747 y se distingue por su capacidad de carga masiva y su tecnología de punta. Con una longitud de 76,3 metros, es el avión de carga más largo del mundo. Su fuselaje ampliado y su diseño optimizado le permiten transportar hasta
140 toneladas de carga útil, una capacidad que lo sitúa en la élite de los aviones de carga, capaz de manejar cargas voluminosas y pesadas que otros aviones simplemente no pueden transportar. Una de las características más destacadas del Boeing 747-8 Freighter es su capacidad para cargar mercancías desde la nariz del avión, una ventaja significativa cuando se trata de cargas de gran tamaño. Este diseño único permite que los contenedores más grandes y voluminosos se carguen y descarguen de manera más rápida y eficiente, lo que es esencial para cumplir con los plazos ajustados que a menudo enfrentan las compañías de logística y transporte. Este proceso de carga frontal también es una de las razones por las que el 747-8 Freighter es tan apreciado por las principales compañías de carga como UPS y Cargolux, que confían en este avión para mantener sus operaciones en movimiento. Además de su impresionante capacidad de carga, el 747-8 Freighter es conocido por su alcance y eficiencia. Puede volar hasta 13.000 kilómetros sin necesidad de reabastecerse, lo que lo convierte en una opción ideal para vuelos intercontinentales. Esto significa que puede transportar carga directamente desde Asia a América, o desde Europa a África sin escalas, reduciendo significativamente los tiempos de entrega y los costos operativos. Esta capacidad de largo alcance es crucial en la logística global, donde la velocidad y la eficiencia son fundamentales para el éxito. El Boeing 747-8 Freighter también se destaca por su tecnología avanzada. Equipado con motores Genx 2 B60 y 7 de última generación, este avión no solo es más potente, sino también más eficiente en términos de consumo de combustible en comparación con sus predecesores. Estos motores permiten reducir las emisiones de carbono, un aspecto cada vez más importante en la industria de la aviación, donde la sostenibilidad se ha convertido en una prioridad. A pesar de su tamaño y capacidad, el 747-8 Freighter es sorprendentemente ágil y capaz de operar en aeropuertos con pistas más cortas, lo que aumenta su versatilidad y utilidad en diversas rutas. El 747-8 Freighter también cuenta con una serie de mejoras aerodinámicas, incluyendo alas rediseñadas y puntas de ala avanzadas que ayudan a reducir la resistencia y mejorar la eficiencia del combustible. Estas innovaciones no solo hacen que el avión sea más rentable de operar, sino que también contribuyen a su fiabilidad y longevidad en la flota de las compañías aéreas. A lo largo de los años, el 747-8 Freighter ha demostrado ser un caballo de batalla incansable, capaz de soportar las duras exigencias del transporte de carga sin comprometer el rendimiento o la seguridad. La historia del Boeing 747-8 Freighter está intrínsecamente ligada a la evolución del comercio global. Desde su introducción, ha sido un pilar fundamental en la expansión de la logística aérea, permitiendo a las empresas transportar bienes de manera rápida y eficiente a través de continentes. En un mundo donde el tiempo es dinero, el 747-8 Freighter ha permitido que las empresas optimicen sus cadenas de suministro, mejoren sus tiempos de respuesta y ofrezcan un servicio más confiable a sus clientes. El Boeing 747-8 Freighter es más que un simple avión de carga. Es un símbolo de la interconectividad del mundo moderno. En un momento en que la globalización ha hecho que los bienes y productos de todo el mundo estén más al alcance que nunca, el 747-8 Freighter ha sido un facilitador clave, llevando cargas vitales a los lugares donde más se necesitan. Su fiabilidad, eficiencia y capacidad lo han convertido en la columna vertebral de muchas operaciones de carga aérea, y su legado en la industria de la aviación está asegurado. A medida que la demanda de transporte aéreo de carga continúa creciendo, el Boeing 747-8 Freighter sigue siendo una pieza esencial en la infraestructura global de logística. Su combinación de capacidad, alcance y eficiencia lo hace insustituible, y mientras siga volando, continuará desempeñando un papel crucial en mantener el flujo de bienes a través de fronteras y continentes.
El 747-8 Freighter no solo es un caballo de batalla, es el corazón de la logística aérea global, una verdadera maravilla de la ingeniería que sigue desafiando los límites de lo posible en la aviación. El ** Lockheed C-5M Super Galaxy ** es uno de los aviones de carga militar más impresionantes y poderosos jamás construidos, desempeñando un papel crucial en la capacidad de proyección global de la Fuerza Aérea de los Estados Unidos. Conocido como la Fuerza Militar de los Cielos, el C-5M es una verdadera maravilla de la ingeniería, capaz de transportar cargas pesadas y voluminosas a largas distancias, lo que lo convierte en un activo insustituible para operaciones militares y humanitarias en todo el mundo. Desarrollado como una versión mejorada del ya impresionante C-5 Galaxy, el C-5M Super Galaxy ha sido actualizado con motores más potentes, una aviónica moderna y una estructura reforzada, lo que le permite operar en condiciones extremas y cumplir con las exigentes misiones que se le asignan, con una longitud de 75,5 metros y una envergadura de 67,9 metros. El C-5M es uno de los aviones más grandes en servicio, capaz de llevar cargas que simplemente serían imposibles para otros aviones. La capacidad de carga del C-5M es extraordinaria, con un peso máximo de carga útil de 127 toneladas. El Super Galaxy puede transportar una amplia gama de equipos militares, incluidos tanques, vehículos blindados, helicópteros e incluso aviones de combate completamente ensamblados. Esta capacidad es esencial para el transporte rápido y eficiente de material militar a zonas de conflicto o en apoyo de operaciones internacionales. Su bodega de carga, que se extiende a lo largo de casi toda la longitud del avión, permite una flexibilidad sin igual en la configuración de la carga, lo que es crucial para adaptarse a las diferentes necesidades operativas. Una de las características más impresionantes del C-5M es su capacidad de carga y descarga. En ambos extremos del avión, tanto la nariz como la cola del C-5M se pueden abrir, lo que permite una rápida carga y descarga de mercancías, reduciendo significativamente el tiempo en tierra y aumentando la eficiencia de las operaciones. Esta característica, conocida como carga y descarga en línea, es especialmente útil en situaciones donde cada minuto cuenta, como en misiones de respuesta rápida o en el despliegue de tropas y equipos en teatros de guerra. El C-5M Super Galaxy no solo es impresionante por su capacidad de carga, sino también por su alcance y velocidad. Puede volar a una velocidad máxima de 918 km por hora y tiene un alcance de más de 8.000 km sin necesidad de reabastecerse, lo que le permite cubrir grandes distancias en un solo vuelo. Además, el avión puede reabastecerse en vuelo, lo que extiende su alcance operativo y le permite realizar misiones intercontinentales sin escalas, una capacidad vital en operaciones militares globales. Otra ventaja estratégica del C-5M es su capacidad para operar en aeropuertos con pistas cortas y mal preparadas, lo que le permite aterrizar en ubicaciones remotas o en zonas de conflicto donde la infraestructura puede ser limitada o dañada. Esta capacidad de operar en condiciones difíciles lo convierte en una herramienta clave para la Fuerza Aérea de los Estados Unidos, que a menudo necesita desplegar recursos en regiones que carecen de instalaciones aeroportuarias adecuadas. El C-5M Super Galaxy también ha demostrado ser un recurso invaluable en misiones humanitarias y de socorro en desastres. Su capacidad para transportar grandes cantidades de suministros de emergencia como alimentos, agua, medicamentos y equipos de socorro le permite desempeñar un papel crucial en la respuesta a desastres naturales como terremotos, huracanes y tsunamis. Durante estas misiones, el C-5M ha sido capaz de entregar rápidamente ayuda esencial a las áreas afectadas, salvando vidas y ayudando a estabilizar situaciones de crisis. La modernización del C-5M ha extendido significativamente su vida útil y ha mejorado su fiabilidad y eficiencia operativa. Los motores turbofan General Electric CF680G2, que sustituyen a los motores originales, no solo proporcionan más potencia, sino que también son más eficientes en términos de consumo de combustible y más silenciosos, lo que reduce la firma.
Acústica del avión. Estos motores, combinados con una aviónica mejorada que incluye sistemas de navegación y comunicaciones avanzados, hacen del C-5M una plataforma altamente capaz para las misiones más críticas y desafiantes. En términos de impacto militar, el C-5M Super Galaxy ha sido fundamental en operaciones clave, como el despliegue de fuerzas en Oriente Medio, el apoyo a misiones de paz de la ONU y la logística en operaciones de combate en todo el mundo. Su capacidad para transportar equipos pesados y vehículos directamente a los frentes de batalla ha sido un factor decisivo en la capacidad de respuesta rápida de las Fuerzas Armadas estadounidenses. Pero el C-5M no solo es un activo estratégico, también es un símbolo del poder aéreo estadounidense y de su capacidad para proyectar fuerza a nivel global. En un mundo donde la movilidad estratégica es esencial para la defensa nacional y las operaciones internacionales, el C-5M Super Galaxy se mantiene como una pieza fundamental en el arsenal de la Fuerza Aérea de los Estados Unidos.